גמרא זאגט, גבירה לוקה, שפחה לא כל שכן. אויב ס'איז דא עגמת נפש אין ארץ ישראל, איז אוודאי און אוודאי דא אין חוץ לארץ. לדאבון לבינו, ס'איז די גרויס ווייטאג, אויך אין חוץ לארץ איז דא רדיפות אויף מוסדות התורה בנוגע לימודי חול. אין ענגלאנד און אין קאנאדע איז די רעגירונג רודף די מוסדות החינוך אין די ענינים. ערשט פאריגע וואך האט מען אין ענגלאנד אפגעשפארט א מוסד, האט די רעגירונג פארשפארט א מוסד החינוך. מען דארף האבן רחמי שמים אז מ'זאל פטור ווערן פון די צרה, איז א ביטערע גזירה. אויך קיין אונזער מדינה דא אין ניו יארק איז דא שוין אפאר יאר וואס די רעגירונג האט זיך פארלייגט אויף דעם ענין. אמת, שוין א צוויי דריי יאר וואס דא איז דא חשוב'ע עסקנים אין שטאט טוהן פעולות, פארהאנדלען מיט די רעגירונג, רעדן מיט די רעגירונג, פרובירט עס אפצושטופן, מרוויח צו זיין זמן, זעהן, קום היינט, מארגן, איבערמארגן, אדער די הצלחה איז נאר געווען אפצושטופן, מסכים צו זיין איז האבן זיי נישט באוויזן, נישט געקענט באווייזן. געלויבט דעם הייליגן באשעפער, זיך אריינגעלייגט חשוב'ע עסקנים, בראשם איז געווען ר' שמחה פעלדער פון בארא פארק, זיי האבן באוויזן אין אלבאני אויסצופועלן א נייעם געזעץ וואס דאס איז אן באמת אן הצלה, אזוי ווי מ'וועט שפעטער שמועסן. די געזעץ איז געטאן געווארן אין די צוויי טעג פאר פסח, למעשה פסח אויף די נאכט ווען אידן האבן שוין נישט געקענט זיין דארט, האבן נישט געקענט מיטהאלטן, ס'איז דאך געווען שוין יום טוב אויף די נאכט, האבן די שונאי ישראל באוויזן אריינלייגן אינעם געזעץ אפאר ווערטער. די פאר ווערטער מאכן פראבלעמען, און מען דארף טאקע עצה זיין וויאזוי מען זאל דאס מתקן זיין. קען דאס פאררעכטן, מען דארף עס פאררעכטן. איך וויל בעטן די גאנצע יהדות החרדית זאל נישט מאכן פון דעם קיין פאליטיק, מרבה צו זיין מחלוקת, ווייל מען דארף האבן אלע כוחות פון יהדות החרדית מיט א אחדות און מיט אן אחריות כדי צו באזיגן די רשעים, די שונאים, די רשעי עמנו און די רשעי הגוים וואס ווילן חרוב מאכן די מוסדות החינוך השם ירחם. איך וויל אביסל רעדן בעצם פונעם נייעם געזעץ, מען זאל פארשטיין, אין אלטן געזעץ איז געשטאנען קלאר אלע קינדער וואס זיי לערנען אין די תלמיד אין די תלמוד תורה'ס אין די ישיבות קטנות וואס ביי זיי ווערט עס אנגערופן high school מוזן לערנען יעדן טאג לימודי חול, די לימודי חול האט כך וכך מקצועות וואס זיי רופן subjects, אכט פופצן צו 16 subjects יעדן טאג, און כך וכך שעות מוז מען לערנען לימודי חול. למעשה ווייסט מיר אונז אלע דעם אמת, מען האט געלערנט אין די תלמוד תורה מיט די קינדער. מיט די יונגלעך לכל היותר אנדערטהאלבן שעה. אין ישיבה קטנות גארנישט, די ישיבה קטנות איז געווען כולו קודש להשם. לויטן געזעץ, לויטן אלטן געזעץ, האט די רעגירונג א כח און א מעגליכקייט ביי די סטעיט עדיוקעישאן דעפארטמענט פשוט ארויסצושיקן א בריוו צו די אלע צו די הנהלות פון די אלע תלמוד תורה'ס און ישיבה קטנות און בעטן א ענטפער, וואס לערנט מען? וויפיל שעות לערנט מען? אין וועלכע מקצועות וואס אין וועלכע מקצוע מען לערנט? און מען מוז ענטפערן. און א ליגנט פארשטייט יעדער איינער אז דאס ליגנט אליינס איז א פארברעכן ביי די רעגירונג. זיי האבן א רעכט צו שיקן אינספעקטארס אין יעדן מוסד קוקן און צו זען צו מען לערנט די אלע עניינים, און זיי האבן א רעכט אפצושפארן א מוסד וואס ס'לערנט נישט קיין לימודי חול, און ס'איז ניטאמאל דא א טענה צו גיין אין סטעיט קאורט פארוואס האסטו מיך אפגעשפארט? ווייל דו לערנסט נישט קיין לימודי חול, פשוט און גראד. ווייל באמת האט מען זיך אדער ווייניג געלערנט אדער גארנישט געלערנט. די שינוי וואס מען האט געמאכט אינעם נייעם געזעץ, מען קען נישט מאכן קיין געזעץ אז אידן זענען פטור פון לערנען, אזא מין זאך קען מען אין אמעריקע נישט מאכן. וואס האט מען יא געמאכט? זענען געזעסן אדוואקאטן לויערס, און אויך אין אמעריקע דארף מען יעדע זאך אזוי באקליידן, מען האט געמאכט אזא געזעץ אז מען לערנט א לימוד וואס ס'שארפט אויס דעם שכל צו פארשטיין עמקות, מדמה זיין מילתא למילתא, אפצוטיילן איין זאך פונעם צווייטן, א קשיא, איינער פרעגט א קשיא, איינער ענטפערט א תירוץ, זה בונה וזה סותר, אזוי אזוי האט מען געמאכט א געזעץ אז מען לערנט אזאלכע ענינים וואס ס'שארפט אויס דעם שכל, דאס הייסט פונקט אזוי ווי לימודי חול. דאס מיינט ווען איינער לערנט שור שנגח את הפרה און ער לערנט און איז מתווכח צו מען דארף יא באצאלן צו מען דארף נישט באצאלן, צו איינער געבארגט געלט און איינער איז א כופר הכל, צו ער דארף שווערן, פארוואס ער דארף צו שווערן, ער לערנט עמקות'דיג, ער לערנט עיון. דאס הייסט פונקט ווי מען האט געלערנט לימודי חול, ווייל ס'שארפט אויס דעם שכל, דורך דעם ווען ער וועט זיין אן ערוואקסענער מענטש, עט ער קענען גוט פארשטיין צו ביזנעס, גוט צו פארשטיין צו געשעפטן, און גוט צו פארשטיין צו ענינים בין אדם לחבירו. דאס איז די נייע געזעץ. אזא פארעם האט מען דאס אויסגעשטעלט, האבן לויערס אין דעם אסאך מח אריינגעלייגט. דאס איז אן א גרויסע הצלה פאר אלע מוסדות התורה, ווייל לפי זה קומט אויס די אלע שעות ווען מען לערנט לימודי קודש ווערט אריינגערעכנט כאילו מען האט געלערנט להבדיל לימודי חול. ממילא געזעצליך זענען אלע מוסדות היינט אויסגעהאלטן לויטן געזעץ. נאר וואס איז וואס איז געשען? געשען איז רשעי עמנו ס'איז נעבעך דא פון כלל ישראל מכם ובכם האבן זיך פארבינדן מיט א בונד מיטן סטעיט עדיוקעישן קאמישאנער אריינצולערנען א פאלשן פשט א קרומען פשט אינעם נייעם געזעץ, מיט אזא מיט אזא פשעטל אז די נייע געזעץ טוט נישט איינטוישן דעם אלטן געזעץ, ס'איז נאר מוסיף אויפן אלטן געזעץ, אזוי אז די אלטע געזעץ. וואס איז מחייב צו לערנען די לימודי חול אזוי ווי מען האט פריער דערמאנט, די אלע שעות, די אלע מקצועות, איז דאך אלץ בתוקפו. ממילא האט זי א כח צו שיקן אינספעקטארס אז מען זאל איינהאלטן דעם אלטן געזעץ. אלע אדוואקאטן, אלע לויערס זאגן א פאלשן פשט, נישט בטעות, נאר במזיד ובכוונה. אויסזאגן אז א סארט אין אריגינעלן געזעץ וואס מען האט צוגעגרייט ערב פסח, ווי פריער דערמאנט דורך ר' שמחה פעלדער ואיתו עמו די אלע עסקנים חשובים, איז געווען פארשידענע לשונות, ווען ס'בלייבט יענע לשונות וואלט מען היינט נישט געהאט קיין צרה פונעם סטעיט עדיוקעישאן קאמישאנער, נאר אין די אסעמבלי, ס'געווען פארשידענע אסעמבלי לייט, גרויסע רשעים, איינער פון מאנסי, וואס מאנסי ליידט זיך אן פון אים, און איינער פון אונזער געגנט קרית יואל. איך דערמאנען א וויל די וויליאמסבורגער אסעמבלי מאן וועל איך דערמאנען לטובה ער האט זיך יא אנגענומען פאר מוסדות התורה אדער דער וואס איך זאג פון מאנסי און אונזער גלילות און נאך אפאר האבן נישט געלאזט דעם געזעץ אדורכגיין און זיי האבן עס אויפגעהאלטן ביז ס'איז געווארן יום טוב אויף די נאכט, און די גאווערנער איז געשטאנען אז מען מוז עס ענדיגן, ווייל זיין כבוד איז געשטאנען אין קאורט אז מען מוז עס ביז צום ערשטן עיפריל מוז עס זיין געענדיגט, ממילא האבן זיי געקענט פסח אויף די נאכט ווען אידן זענען שוין נישט דארט געשטאנען על המשמר. אריינצוברענגען קליינע שינויים אין לשון, און דורך דעם שינוי פארלייגן זיי זיך איין אז זיי ווילן קיין צרות פאר די מוסדות החינוך. אדער איך וויל ארויסברענגען מיט ווייטאג נאך די אלע זאכן, ס'איז נישט לאנג צוריק געווען וואלן אין ניו יארק, און מ'האט געדארפט וואוטן, מען דארף שטימען פארן סטעיט סענעט. דער רשע אין קרית יואל גלילות וואס ידו היה במעל, וואס ער איז געשטאנען אין שפיץ פון שטערן דעם געזעץ, האבן אידן שומרי תורה ומצוות געשטיצט אזא רשע, א איש צר ואויב, שוין יארן לאנג טיילט ער אויס צרות פאר תושבי קרית יואל והסביבה און וואס מיט וואס ער קען. מ'האט זיך עסקנים האבן זיך געבעטן ביי זיי זאלן דאס נישט טאן, מ'האט נישט געקענט ביי זיי פועל'ן. מען קען דאס נישט פארשטיין, וויאזוי האבן אידן שומרי תורה ומצוות געשטימט פאר אזא רשע וואס ער מחריב אלע מוסדות התורה אין גאנץ סטעיט פון ניו יארק היינט צו טאג, אלע מוסדות ליידן פון דעם רשע און פון זיינע חברים רשעים, ס'קומט ברענגען ארויס א איד שטיצן זיי, אידן שטיצן זיי זייער שיטה, וכדי בזיון וקצף. איך וויל דא געבן א מעלדונג פאר די רעגירונגס פירער פון די סטעיט אוו ניו יארק, אונז טוהן מיר באשולדיגן דעם סטעיט עדיוקעישאן קאמישאנער אז זי רודפ'ט אלע אידן. החרדים לדבר השם, די אידן וואס זיי ווילן מחנך זיין זייערע זין און זייערע טעכטער על דרך התורה וואס מיר האבן מקבל געווען דור אחר דור פון אונזערע רעבעס, די סטעיט עדיוקעישאן קאמישאנער במזיד איז צו פעלשן דעם נייעם געזעץ, און זי אליינס טוט קעגן געזעץ מיט אירע גזירות. די סטעיט עדיוקעישאן קאמישאנער וויל משנה זיין די תוכן הלימודים פון אלע תלמוד תורה'ס, פון אלע ישיבה קטנות, און פון אלע בית חינוך לבנות אין גאנץ סטעיט אוו ניו יארק. דאס מיינט צו זאגן אז די סטעיט עדיוקעישאן קאמישאנער וויל משנה זיין כלל ישראל חס ושלום און מעביר זיין כלל ישראל על דתם אויף אונזער רעליגיע אזוי ווי די יוונים בשעתם. די סטעיט עדיוקעישאן קאמישאנער האט געמאכט א בונד מיט די רשעי עמנו וואס זייער גאנצע כוונה איז חרוב צו מאכן אלע מוסדות התורה והחינוך, דאס יהדות החרדית אין די גאנצע וועלט בכלל, ובפרט תושבי סטעיט ניו יארק, זעען אין דעם א גזירה נוראה אויף חינוך פון אונזערע קינדער, אונזערע זין און אונזערע טעכטער. דאס יהדות החרדית זעט אין דעם א גזירת העברה על הדת. ווער האט זיך געקענט פארשטעלן אזא מין זאך? ס'וועט קומען א צייט וואס די רעגירונג פון סטעיט אוו ניו יארק עט גוזר זיין גזירות אויף אונזערן הייליגן חינוך. אונז שרייען מיר אויס, אונז ענטפער מיר פאר די שרי המדינה און פאר אלע אירע אלע פירער פון דעם פון די סטעיט פון ניו יארק, כלל ישראל וועט זיך נישט אונטערגעבן פאר די רשעים, יהיה מי שיהיה, אפילו פארן סטעיט עדיוקעישאן קאמישאנער. כלל ישראל וועט שטיין פעסט בעזר שמו יתברך אויפן הייליגן חינוך פון אונזערע קינדער אויף א יעדן פרט און מיט מסירות נפש. כלל ישראל האט א עבר פון מסירות נפש פאר די תורה הקדושה. אונז וועמיר ארויסגיין מיט א גרויסע קאמף קעגן סטעיט עדיוקעישאן קאמישאנער, און אונז וועמיר זאגן פאר ווער ס'וויל וויסן, די סטעיט עדיוקעישאן קאמישאנער האט נישט קיין רעכט, די סטעיט אוו ניו יארק האט נישט קיין רעכט צו מאכן א געזעץ וואס איז קעגן אונזער רעליגיע. די סטעיט אוו ניו יארק האט נישט קיין רעכט אונז צו זאגן קיין מיינונגען אין אונזער חינוך אפילו כי הוא זה אין א זאך וואס אונז זעמער אז ס'איז קעגן אונזער רעליגיע. אונז וואוינמער אין א דעמאקראטישע מדינה וואס איז דא פרייהייט פאר רעליגיע פאר יעדן איינציגן בירגער. אונז זאג מיר פארן סטעיט עדיוקעישאן קאמישאנער אויב איר זענט אינטערעסירט און איר ווילט פארבעסערן די חינוך פאר די איינוואוינערס פון סטעיט אוו ניו יארק. זאלט עס קודם גיין פאררעכטן די פאבליק סקולס. איך איך בעט און איך פאדער מען זאל מברר זיין די הצלחה פון די לימודים אין די פאבליק סקולס, די הצלחה פון די תלמידים אין די פאבליק סקולס אין די סיטי אוו ניו יארק. להבדיל די הצלחה פון די תלמידים פון כלל ישראל אין די מוסדות התורה. לאמיר זען די צאל פון די פארברעכערס וואס זיי טוען אלע מעשי אלימות, אלע געוואלדטאטן, רציחה, גניבה, און מיט די דראגס, וכדומה וכדומה. לאמיר קוקן ווי איז דא א שיינע ארגאניזירטע משפחה, טאטעס און מאמעס און קינדער, ווי מען געבט אריין אין די קינדער א איידעלעם חינוך, דרך ארץ, מידות טובות, אפילו גרויסע געבענטשטע משפחות מיט אסאך קינדער, איז דא א ארדענונג אין שטוב, יעדע בית אב, יעדע משפחה האט א דירה, יעדע טאטע אדער מאמע ארבעט, מען לעבט א מענטשליכע לעבן, אפילו אפילו די וואס זענען ארעם. לאמיר נעמען די פראצענט פון די תלמידים, ווי מען רופט עס אויף ענגליש די גרעדזשועיטס, די וואס זענען ארויסגעגאנגען פון די פובליק סקולס, און להבדיל די וואס זענען ארויסגעגאנגען פון די תלמוד תורה'ס און ישיבה קטנות מיט ישיבה גדולות. לאמיר קוקן ווער האט מצליח געווען אין זייער לעבן. לאמיר קוקן די פראצענט אין די תפיסות. לאמיר קוקן ווער זענען די סוחרים וואס האבן מצליח געווען, זענען ווער די בעלי דעת, בעלי שכל הישר. יא, יא יא, דאס קומט טאקע פון לערנען, פון לערנען גמרא, גמרא מיט תוספות, דאס האט אויסגעהויבן דעם שכל. לאמיר זען, ווער זענען די בעלי בתים פון די גרויסע ביזנעסער, גרויסע געשעפטן, די בעלי בתים פון גרויסע הייזער און נכסי דלא ניידי. ווער זענען די וואס באצאלן די שטייערן פון די אלע געשעפטן? ווער זענען די וואס באצאלן שטייערן פון די אלע פריוואטע הייזער? ווער זענען די נגידים? זיי מאכן גרויסע געשעפטן און לעבן אויף די עקאנאמיע פון די סטעיט פון ניו יארק. זענען דאס וואס האבן געלערנט אין די פאבליק סקולס, צו די וואס האבן געלערנט אין די תלמוד תורה'ס און די אין די ישיבות? לאמיר זיך איבערצייגן וועלכע חינוך האט מצליח געווען, וועלכע חינוך האט מצליח געווען אויפצוציען שיינע דורות מיט מענטשליכקייט בין אדם לחבירו. די רעגירונג ווייסט אלעס און האבן געוויסט אלעס די גאנצע צייט. זיי האבן מעלים עין געווען פון אונזער חינוך. זיי האבן געוויסט יעדע סטודענט אין פובליק סקול קאסט אפ פאר די רעגירונג 24 טויזנט דאלער פער סטודענט א יאר, אויסער די הוצאות פאר די בנינים. אונזער חינוך. די רעגירונג געבט נישט צושטייער, נאר וואס מען געבט, מען רופט עס צו פארן transportation און צו עסן פרישטאג אדער lunch אדער נאכטמאל די וואס זענען א גאנצן טאג. היינט ווילן זיי אונז פאררעכטן, אונזער חינוך ווילן זיי פאררעכטן, אונז זאג מיר זיי, קודם זאלט עטס פאררעכטן די public school, און נאכדעם וועט עטס קומען צו אונז. בסך הכל, אונז וועמיר נישט זיצן מיט פארלייגטע הענט, אונז וועמיר קעמפן פאר אונזערע רעכט אין אלע מעגליכקייטן וואס אונז קעמער. כלל ישראל וועט טוהן אלעס וואס איז מעגליך בעזר שמו יתברך מבטל צו זיין די שווערע ביטערע גזירה. כלל ישראל בעזר השם יתברך וועט מגדל זיין, וועט מחנך זיין סיי די זין און סיי די טעכטער על דרך התורה, אויף דעם וועג וואס אונז מקובל לויט די הוראה פון אלע רבנים, די רבנים זאלן זיין געזונט, די וואס זיי גייען אין די שיטה און וועג פון די רבנים הצדיקים די פריעריגע דורות, און פון דעם קען מען זיך נישט אוועקרירן, אונז וועלן מיר נישט הארכן און וועלן מיר נישט פאלגן דעם state education commissioner בשום אופן, דאס איז אונזערע ווערטער פארן state education commissioner. פאר אחינו בני ישראל וויל איך זאגן די פאר ווערטער, ס'איז ערווארטעט פאר אונז, און ס'זעט זיך אויס ס'וועט זיין א גרויסע קאמף, א שווערע מלחמה, און א לאנגע מלחמה, ביז מ'וועט עס קענען פאררעכטן. מען דארף זיצן און דן זיין בכובד ראש און מיט אן אחריות אלע וועגן וואס איז אפן פאר אונז. מען דארף פאראייניגן אלע כוחות, אלע קהילות, און דעם גאנצן יהדות החרדית אין גאנץ state of New York. מען דארף אויסנוצן אלע פארבינדונגען וואס מען האט אין פארשידענע מקומות, און טון אלע מיני השתדלות ביי די שרי המדינה און ביי אירע פירערס. מען דארף רעדן מיט מומחים, מיט אדוואקאטן וואס איז נוגע צו גיין אין court צו קעמפן פאר אונזערע רעכטן, צו ס'איז אין federal court צו ס'איז אין state court. מ'דארף רעדן מיט די politicians וכדומה, מ'דארף רעדן מיט די פירערס פון דעמאקראטישע פארטיי וואס זיי זענען היינט די שפיץ אין די פירערשאפט אין state of New York, און זיי מסביר צו זיין אז ס'איז פאר זיי נישט כדאי, ס'איז זיי נישט ווערד אנצוהייבן א מלחמה מיטן גאנצן יהדות החרדית אין state of New York. פארשטייט יעדער איינער, עס איז נישט אויף איין טאג, און נישט אויף א וואך, און נישט אויף א חודש, און דאס וועט קאסטן אסאך געלט מיט א סכנות רבות. אויב ס'וועט זיין אחדות אין יהדות החרדית, און מ'וועט נישט מאכן פון דעם קיין פאליטיק, אזוי ווי מ'האט געמאכט א פאליטיק פון די גזירות פון גיוס בני הישיבות אין ארץ ישראל, דעמאלטס מיט'ן אייבערשטנ'ס הילף עט מען מצליח זיין מבטל צו זיין די שווערע ביטערע גזירה. כלל ישראל! וועט מרבה זיין בתפילה ותחנונים צום הייליגן באשעפער, דער הייליגער באשעפער, דער גרויסער מעכטיגער באשעפער וואס האט אונז מציל געווען אלע זמנים פון אנשי רשע, אז דער אייבערשטער זאל נישט פארלאזן זיינע חסדים פון אונז, און ער זאל אונז מציל זיין מכל מבקשי רעתינו, און פון אלע רשעים, הן רשעי עמינו והן די רשעים פון די גוים, און מיר זאלן קענען מחנך זיין אונזערע קינדער דורות ישרים לה' על דרך התורה והיראה, מיט הרחבת הדעת דקדושה, ביז דער אייבערשטער וועט העלפן און מיר זוכה זיין אקעגן צו גיין דעם מלך המשיח במהרה בימינו אמן.